February ni khat zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tuzanlei kan ruah ding pawl he atu lio kan pu Aung Min Aung Hlaing nih tuchun Naypyidaw ah a rianṭuanṭimi pawl a auh hna i atu lio a dirhmun kong a chimmi le atu lio hmun zeizat dah dohnak an kalpi i sungzatlaknak le a pan cang timi kong pawl amah lila nih a chimmi pawl kha mipi sinah kan hrawm hna lai i a pahnihnak ah Myo Hlan cu atu lio a tuahsernak kong he pehtlai in Human Rights phu 46 nih UN sinah siseh, cun ICC sinah siseh nawlnak an tuahmi kong pawl kan ruah hna lai. Cun Aung San Suu Kyi a fapa nih a nu thong chungin thla dingin Min Aung Hlaing nawlnak a tuahmi kong he pehtlai in kan ruah ṭhan hna lai i cu lawng si lo i Thantlang siseh Falam Update tete cun thlanglei Kale, Tamu lei, Kale Kabaw lei ah an thawngpang kha update kho kan van zuam chih lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in The Chinland Information YouTube channel ah nan um rih lo ahcun subscribe tuah ve u. Subscribe nan tuah ahcun YouTube channel ah khan nan um cang i nifatin thawngpang kan chimmi kha nan phone ah automatic an lut lai i Chinram thawngpang, Kawlram thawngpang, vawlei thawngpang a biapi deuhmi kha update kan van tuah peng lai nan theih khawh peng lai timi kha chim ka van duh hmasa. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut lai i Falam le Thantlang he update van tuah ti tikah update awk cu tluk in ca a um lo. Thantlang zong operation ngaingai hi an kalpi rih lo. Zingka ka chim cang bantukin cun Falam zong hi operation ngaingai cu an kalpi ve lo ti tikah khuachung ah khin kahdohnak fak tuk a um lem lo i atu khi zeitindah 268 kongpi ah kan lut khawh lai. 268 kongpi a ummi sac ralhrang pawl zeitindah kan ṭhio hna lai i kan nawn hna lai, kan thah hna lai, kan tlaih hna lai i 268 a ummi ṭakongpi hin zeitindah kan lak khawh lai timi kha an i zuam cuahmah lio si. I 268 ṭakongpi ka chim cang bantuk i bunker le mike ti pawl an chiahmi kha a ṭha tuk caah drone in kah drone in bom thlak awk an ṭha lo. Drone nih zeitin hmanh ti awk an ṭha lo. Rocket ti pawl, bom nganmi pawl lawng nih kah awk a ṭhami ṭakongpi si tikah a chungah an lut kho ve lo i tikhin 268 ṭakongpi khi Hakha Thantlang i sac ralhrang ummi Chinland cozah ralkap nih an kul hna bantukin Falam khua chung zong Brotherhood, BPLA, PDF le AA pawl nih an kul cuahmah lio hna a si ve timi kha ka van update khawhmi siseh law atu lio an dirhmun ah Falam ṭakongpi an la kho ve rih lo. An nih an chimnak in cun mah ṭakongpi kan lak ah ca dih lai ti kha si ko i tlangpar ah kan um ti kha an chimmi a si. Le a thar in Falam chungah Zack fighter rak kai, Webthor rak kai, hei ti sac ralhrang thazaang rak i chap timi cu thawngpang thar kan thei rih lo i a um rih lo timi kha Falam le Thantlang kong he pehtlai update tlawmpal ka van tuah khomi si. A si ahcun Min Aung Hlaing nih tuchun ah a ṭape pawl le rianṭuanṭimi pawl he meeting an tuah i bia an ruahmi pawl he siseh cun Min Aung Hlaing nih zeitindah a kuttang rianṭuanmi pawl sinah atu lio a dirhmun kong he pehtlai in thawng a thanh hna i a chim hna timi kha kan van zoh hmasa lai. Atu lio Min Aung Hlaing dirhmun hi tuchun amah nih a chim ning cun a sung ngai cang ti a fiang. Atu tlangcung hriamtlai lei kam i ka van chim lai. Tlangcung hriamtlai Min Aung Hlaing biatak ti a dotu hi atu ah CNF, CNF, CNA, CDF Chinland cozah ralkap an si pakhatnak ah. Amah Min Aung Hlaing nih a chim ning tein ka van chim mu. Hi a pahnihnak ah KIA. KIA nih biatak tein an do ve. Cun KNU. KNU zong nih biatak tein an do ve tlangcung hriamtlai. A dangdang zong cu an um ko nain Min Aung Hlaing nih a chim ning. Amah nih a party, a party pawl sinah le a rianṭuanṭi pawl sinah meeting a chimmi kha si mu. Cun KNU, cun AA, cun PDF, PDF cheukhat hna, CNF, CC ti ko seh, KIA, KNU, cun AA, PDF cheukhat nih biatak tein an ka do i anmah tein Chinram chungah anmah tein an umnak hmunhma cio le an khua cio ah uknak tuah an duh i pennak tuah an duh timi kha zeitilah thawng a thanh hna i a chim hna. I Min Aung Hlaing chim ning ahcun atu hi atu tan i amah phu i operation an kalpi hna hmun pawl hi zei Khoika dah khoika khua le vei pawl dah a si timi kha state pawl kha ka vun langhter lai i Karenni pakhatnak Rakhine ram, pahnihnak Kachin, pathumnak Chinram, palinak Karen, panganak Mon, paruknak Shan, Shan ramkulh, chaklei, pasarihnak Sehan, pariatnak Memyo, pakua. Mandalay pahra, Bangkok 11 le Tenerife timi kha mah khua pawl ah khin atu ah tlangcung hriamtlai pawl nih Min Aung Hlaing biatak tein an do cuahmah lio a si i an ṭhuat cuahmah lio a si. Le mah an dohnak hmun pawl le Mipi ralkap tlangcung hriamtlai nih Min Aung Hlaing an dohnak an kahnak pawl ah hin Min Aung Hlaing hi cheu thum ah cheu hnih cu a sung cang hna i cheukhat faite lawng kha tang si cang i mah pawl atu ka van chimmi khua pawl ah hin Min Aung Hlaing hi a tla tuk cang i a sung tuk cang timi kha amah Min Aung Hlaing lila nih a ralkap pawl sin ralkap si hna seh cun a kuttang rianṭuanmi pawl sinah khan official tiah official tein tuchun ah thawngthanh a tuahmi hna kha si. I Min Aung Hlaing hi a tla tuk cang i hnu a pil tuk tang ah pil tuk cang i hnu a tolh tuk cang timi kha a fiang. Le tuchun a chimmi kong he pehtlai in ka ralkap zong ka ṭhawnter a hau i biatak tein rian kan ṭuan a hau timi zong kha a kuttang rianṭuan pawl sinah sin zong ah khan a chim chih timi kha tuzan ah van thanh chih hna ka duh i thazaang darlei panh awk kan ṭha lo mipi thazaang ṭhawn lei tu kan thazaang tu a ṭhawng chinchin i cu hlan nakin kan mipi ralkap caah thazaang kan chuah deuh i rian kan ṭuan deuh a hau. Aruang cu amah Min Aung Hlaing lila nih a tlachamnak le a sunghnak a chim cang i a phuan cang. I a ralkap thazaang zong a der tuk cang tu hi timi kha tuzang lei ah chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in ka van pe chih lawlaw ko lai i ai dang cu si ko nain van pe chih lawlaw ko sila. Atu ah human right Human Rights lei rianṭuanmi phu 46 nih Min Aung Hlaing dantat dingin ICC sin zongah nawlnak an tuah. Cun UN he aa pehtlaimi ram vialte sin zongah nawlnak an tuah i rian an ṭuan cuahmah lio a si. Atu South Asia ram hrambunh human rights Phu 46 United Nations chungtel ram vialte sin zongah khan anmah nih khan bawmhalnak an tuah i mah lawng si loin Asia chungtel ram le miphun a innpa si hna seh a dangdang pawl sin zongah khan human right phu 46 nih ICC sinah rak kan chimpiak tiah an chim i cun UN Security Council le a dangdang ICC sin zongah khan nawlnak an tuah timi kha thawngpang thar a chuak. Mah kong he pehtlai in atutan UN sinah siseh cun ICC sinah siseh nawlnak le vei pawl an tuahmi hi tlam a tlin ahcun Min Aung Hlaing hi a lam a pit cang lai. Tlam a tling lam tling la lo tim cu ka thei lo. Nai ICC sinah siseh UN sinah siseh cun American cozah lei sin zongah nawlnak an tuahmi pi hi rian ai an cohlan i an rian an thawk i an ṭuan ahcun Min Aung Hlaing caah lam a pit lai. Zeiruang dah lam a pit lai ka ti ti ahcun atutan Min Aung Hlaing ṭhawnnak cu Taluk hriamnam a si i Jet fighter, Wave 12 siseh cun a dangdang pawl khi Min Aung Hlaing ṭhawnnak a si. Le hriamnam khi pe hna hlah sehlaw cunglei kahdohnak kha tuah kho ti lai lo i tanglei in cu Min Aung Hlaing cu mipi ralkap nih an tha lo a ralkap pawl. Cunglei kahdohnak tuah kho tuk caah khin tutiang kan tei khawh lo nak a si. Zeidah chim ka van duh tiah cu atu human right lei in rianṭuantu phu 60 le sorry phu 40 le phu ruk hna nih Atu ICC sinah siseh, UN sinah siseh, cun a dangdang ram vialte sinah Nawlnak an tuahmi hi an van cohlan sual ahcun a ca lam a pit lai. Zeiruang dah a pit lai ti ahcun an nawlmi chungah khan nawl sawsawh si loin Min Aung Hlaing a bawmtu cunglei kahdohnak cunglei kahdohnak in vanlawng siseh, jet fighter siseh, wave siseh, or drone siseh a dangdang cunglei kahdohnak in a bawmtu ram vialte kha phipiak dih ding in le hriamnam kha bawm ti lo ding le Kawlram kong i thlak ti lo ding khan Min Aung Hlaing nih atu human right le rianṭuantu phu 46 nih khan atu nawlnak an tuah cuahmah mi kha si. Le nawlnak an tuahmi a van tlin ahcun Min Aung Hlaing cu lam a pit thluahmah lam a pit cang lai i cunglei kahdohnak hman kho ti lo ahcun Min Aung Hlaing cu a sung ko timi kha a fiang. Cucaah mipi kan tha chia awk si lo i kan lungdong zong si lo. Kan ral Min Aung Hlaing hi a rauh hlan ah kan tei ko lai. Vawleipi zong nih atu ah a kan bawmh thluahmah cang. Khua kan khanpiak thluahmah cang. Zeitindah Kawlram hi daihnak a um khawh lai i mipi nih nuhrin covo hi zeitindah an ngah ṭhan khawh lai? Nuhrin covo An ngeimi hi zeitindah an sinah a phan ṭhan khawh lai i an umnak cio ah federal democracy an hmu khawh ṭhan lai timi kha kan pawngkam ram cheukhat nih a kan buaipi cuahmah lio si. Mah lawng si lo America ram ah a ummi Doctor Sasa siseh cun a dangdang kanmah Laimi le Chinmi zong nih US cozah pi zong ton an tim i bureau zong an tim timi zong kha thawngpang kan theih cuahmah lio a si. Le mah bantuk kong he pehtlai in atu hmun kip ka kip in rian an ṭuan cuahmah lio si i Min Aung Hlaing hi US si lo sile hmun dangdang zong nih an phomh te lai i bawmnak hi an phihpiak te lai i a duh nih rian ṭuan kho ti lai lo i a sungcawl ko lai timi zong kha chimchih ka van duh i mah hi zakhat ah zakhat a si lai ka tinak si loin atu tan an ṭuan an rian ṭuan ning le an kal ning zoh ah hin cun a rauh hlan lam ah tu thil hin Kawlrampi chungah le Chinram chungah cang khomi si timi kha tuzang le van chimchih ka duhmi a si. A pathumnak ah Daw Aung San Suu Kyi Daw Aung San Suu Kyi i a fapa Daniel Kim Arnold Alex nih a nu chuah ding in Min Aung Hlaing sinah sac ralhrang sinah nawlnak a tuah i atu ka i Kawlram kong he pehtlai embassy lei ah cakuat a va chiah cakuat a va chiah i a thlak. Mah cakuat a thlakmi kha vawleicung ah khan a lang cang. Kan ti cu a lang i theih a si cang. Theih a si cang ti tiah zei ka ti lai ka lei rian ngeitu hna nih mah kha an pho cang an langhter cang ti kha ka chim duhnak a si i ka nu Kawlrampi nih democracy hmu hna seh, federal democracy pi nga hna seh le hmu hna seh ti duh ruang i a dikmi thil a ṭan komi, a dikmi thil a tuah komi mah bantuk in Min Aung Hlaing nih a tlaih i mah bantuk nan tlaih i thong nan thlakmi cu a dik lomi si, nawl nan buar nawl nan buarmi si tiin a fapa nih ca a kuat hna i Min Aung Hlaing sinah nawlnak a tuah. I kum 20 atu tuchun hi February ni khat ka chim cang bantukin Min Aung Hlaing nih uknak ṭhalo a lak in kum li a si cang. Kum li chung ka nu thong nan thlak cang i ra ka chuahpiak cang u. A ra laimi January sorry a ra laimi A ra laimi zunthla ni 19 ah khin ka nu kum 20 kum 80 a tling cang lai. A birthday zong a nai cang, rak ka thlah piak cang u tiah ca kuat i a fapa ka ngaihchia, ka nu cungah nan tuahmi thil le nan tuahsernak vialte hi a lak a si la lo. A fapa ka dai sawsawh la lo ti zong in a nu Min Aung Hlaing sinah nawlnak zong a tuah i ca a kuat timi kha thawngpang kan theih i Min Aung Hlaing nih Pi Daw Aung San Suu Kyi zong a rauh hlan ah thlah i a thinlung a thlen khawh nakhnga thlacam zong bawm hna usih law Pi Daw Aung San Suu Kyi zong a fale he a chungkhar he dam tein a tawn ṭhan khawh nak ding ca zongah thlacam piak hna usih. Anih he zunthla ni hlei ni 19 ah zunthla ni 19 kum 80 tling cang lai. Kum 80 cu a upa tuk cang. A thazaang zong nih a chei ti la lo, a ngandamnak zong nih a chei ti la lo. Cucaah tutan a fapa Eric nih a nu thla ding kong he pehtlai in Min Aung Hlaing sinah nawlnak a tuahmi hi a tlin khawhnak ding caah thlacam zong bawm hna usih law Min Aung Hlaing thinlung chung Pathian nih rian ṭuan i kan pi Daw Aung San Suu Kyi zong a kan thlahpiak i a chungkhar he zong damnak dam tein a tong ṭhan i Kawlrampi zong. amah thong i a thleng ṭhan i rian a ṭuan khawhnak ding caah thlacam bawm hna usih tim zong kha tuzaan le chimchih ka van duh i siseh tuzaan kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law Zanchiar ka thawngpang kan chimmi ah rak ngai peng ve tu na dihlak cawnglawmnak tampi kan ngei. Cun The Chinland Information YouTube channel thazaang kan petu le soiseltu tampi kan tong ko nain soiseltu lakah a kan dirkamtu nan si peng ve caah kan i lawm. Chinram nan dawt caah a si, nan ralkap hna nan dawt caah a si, nan mipi hna nan dawt caah a si timi kha van chim chih ka duh. Kan YouTube channel subscribe nan tuah lo ahcun subscribe tu rak kan bawm ṭhan rih un ti ka bia ka donter. God bless you all. See you.